En ástarguðin Amor var verðlaunaður eftir að það var svifið til jarðar við Hafrafell í dag og skotið örfum ástarinnar að áhorfendum Hafragrautsins sem árleg keppni svifvængs flugmanna á Íslandi. Jónas Margeir Ingólfsson var á staðnum. Loftin voru skreytt líflegum vængjum yfir Hafrafell í hádeginu þegar svifflugsmenn svifu til jarðar í hinum skrautlegustu búningum. Hafragrauturinn nefnilega heldur óhefðbundin keppni. Helmingur stiga fæst fyrir nákvæmis lendingu á vatnsblöðru en hinn helmingurinn fæst fyrir skrautlegan búning. Þegar fréttastofu bara garði var Elín Guðrún Gunnlaugsdóttir að svífa niður klædd eins og alpastúlkan Heiða. Myndi Heidi. Það hérna ung stúlka sem að ég las nú ekki söguna en hérna hún bjó í Ölpunum. Eftir hérna sögubók hérna þýskra konu sem allir svona kannski fólk sem var hérna 10 ára fyrir svona 30 árum kannast við þá sögu sko. Þá mátti sjá kú, lögregluna og jafnvel sjálfan Bang Simon svífa niður úr fjallshlíðinni. Þú búin að fljúga svona lengi? Nei, þetta nú bara í dag. Því ég flýg svona en ég náttúrulega búin að fljúga svolítið lengi svifvæng.